Prezidente APROTIL fasilita kompañia sira mór tula sasán iha ró Berlin Nakroma, tanba hetan orientasaun. Relasiona ho bero peska unidade 22, kadeira sofá unidade haat, akuáriu unidade lima, rede peska unidade 22, motorizada ho marka Benelli ida, kaixa mamuk unidade haat, ho sasán sira seluk, ne'ebé tula iha ró Berlin Nakroma foin lalais ne'e, ho dokumentus manifestu ba bero peska ne'ebé la klaru. Prezidente APROTIL rekoñese nia parte fasilita duni kompañia Sierra Mor Susesu Supply Unipessoal LDA tula sasán hirak ne'e, tanba iha karta autorizasaun husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Ministru Agrikultura no Peskas, Sekretáriu Estadu das Peskas, nune'e konsidera prosesu pedidu refere tuir prosedimentu legál. Karta ne'e kompañia ida Sierra Mor Susesu Supply ne'e, ne'e haruka duni karta mai ida ba tembusan mai ha'u, i karta asli ne'e dirije ba Sua Exelénsia Ministru Transporte i Komunikasaun. Depois Sua Exelénsia Ministru Transporte i Komunikasaun mós fó ninia orientasaun, ninia despaxu ne'e hatete dehan prosesa tuir pedidu, prosesu pedidu ne'e tuir prosedimentu legál no regulamentu ne'ebé mak vigora ona. Entaun, kompañia, memang ami fasilita duni kompañia, tula ninia sasán mai, tanba ró sira-ne'e mós Estadu ninian, i memang, ya, karta ida-ne'e duni mak ami só, ami implementa karta ida-ne'e. Ami labele be se susi ida-ne'e, tula sasán mai, tula ba ró laran. Ró memang pasajeirus. Tula ema, tula kargu. Kargu ne'e kareta boboot sira-ne'e mós iha ne'e tula ba to'o Oekusi, tula ba Ataúro, ne'e. Tanba ami iha anu ida katak ami kan buka osan ba kofre Estadu, reseitas ba Estadu, ya kan? Se sente dehan ida-ne'e iha mós benefísiu uitoan ba be, iha mós benefísiu uitoan ba Estadu, ya. Ami tula, nia selu, ita-nia kompañia selu, selu ba APROTIL, selu ba kofre Estadu. La'ós selu liuhusi APROTIL, osan ne'e sei langsung, sei selu langsung iha banku, la'ós selu iha ami. Ne'e ya. Diretór Luta Hamutuk husu emprezáriu sira atu labele aproveita oportunidade sira hodi tula sasán ba projetu iha ró pasajeirus nian. Ida ne'e la'ós kestaun taxa, ne'e la'ós kestaun taxa. Tanba ne'e kestaun manutensaun. Se bainhira bá halo manutensaun, fila mai, tenke ho mamuk, mai iha ne'e halo inspesaun fila fali, tékniku sira halo inspesaun fila fali, aprezenta an ba iha APROTIL, katak ró ne'e prontu ona, para atu iha karta despaxu ruma katak ró ne'e prontu ona, para atu bele halo operasaun, mak foin bele tula pasajeirus, i tula tan mós karik sasán balun, ne'e la iha problema, maibé labele aproveita momentu ida fila husi manutensaun ne'e mak ita tula sasán. Ha'u la iha, ita la iha kestaun kona-ba taxa. I Timor la'ós ki'ak liu ona no la'ós ida-ne'e úniku dalan para atu hetan lukru. Tanba ró ida-ne'e prepara Timor hola para atu tula ema, atu tula sidadaun sira. Fasilita ninia transporte marítima ninian. Ne'ebé la iha kestaun ema selu taxa ka lae. Ha'u fiar katak selu. Maibé prosedimentu ne'e legál ka lae, ida-ne'e mak sai importante. Ne'ebé ha'u hanoin husi parte KAK iha kompeténsia para atu bele haree tuir iha ninia legalidade ne'e iha ne'ebé, permite ka lae, i para atu bele tula sasán. Se hanesan ne'e aban-bainrua ema aproveita de'it. O manutensaun kada ba ró ne'e fulan tinan ida dala hira, por ezemplu, dala rua. Dala rua, entaun ita hein lai fulan neen mai mak ita bá hola sasán para bainhira fila karik aproveita tula. Enkuantu tuir regras operasionál APROTIL katak, kompañia ne'ebé mak tula sasán iha kada kontentór sei selu taxa hamutuk dolar 1300 no dolar 200 ba kada unidade bainhira tula sasán liuhusi ró pasajeirus. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.